Koj zaub pais Fab Kis teb thoob thiauj lug, koj zaub lug saib peb. Hais tawm nyuj huv zog no, tawm tsis tuaj saib kuv, twb muaj ib xyoos no. Pab tawm txi txiv puag nram qab, yim tawm yim ntshav mus rau ntug rooj. Nyuj no thoob puv roob hav, me zoo tau ntuaj me tub me. Cov tom rooj no. Txog lus ua koob ua noog, cov los npaj tshaib, cov los npaj kis, tus tub tus kis cov los npaj laus, seb puas khiav dhau txoj kev txom nyem. Tus tub txiv siab yug tau tsheej pab, lawv tsis muaj tus yuav txawj xav. Ib daim los rau txiv na, yuav muaj ib pluag los rau txiv na. Koj yog nyiaj pom los Lub me hwj nrog tus khib thiab los, los tseem yuav khwv ntxiv rau yawg laus. Qhov mus ncig, qhov mus ncig thoob thiauj, mus txug nyob Los Teb ua cas tham peb no. Nyob Los Teb mas yeej yog ib lub teb chaws zoo nkauj kawg na. Peb cov Hmoob tsis tau nyob tom nroog Ntuj tab sis mas puab ho tsim puab ib lub nroog nyob puag tim roob ces puab muaj cov Amelikas mus thoob thiauj roob los, mas Hmoob tsim tau tej lab tej khw, mas Amelikas yeej tuaj yuav puab tej paj ntaub los, tus puab nyob vam meej kawg ces Hmoob nyob laj. Nyob toj roob xwb los? Kuj tsis nyob toj roob tab sis mas puab txiv siab yug tau tsheej pab, los tsis muaj tus yuav txawj xav. Mus tej toj roob lawm hab. Los rau txiv na, yuav muaj ib pluag los rau txiv laus. Los tsis zoo thooj li lub siab ntshaw. Mus siv nyiaj teb chaws Nyab Laj teb 1 dollar pauv tau li cas tim Nyab Laj tiag? 25 phav nyiaj duam los nyiaj Nyab Laj hu ua doo yog. Mus txug tid, mus noj ib pluag mov yog tag puas tsawg dollar? Pheej yig xwb. Tej zaum thaum kuv mus noj ces kuv tag li 80 sis 100 phav xwb ces lawv nim qhuav yog 5 6 dollar teb chaws Amelikas no xwb. Mus xoj ib lub tsheb ne, xoj ib lub tsheb mus thiaj yog ib hnub yog rau puas tsawg? Xoj tsheb ces ib hnub yeej 30 40 dollar tej ntawd tawm xwb ces yog 8 los 900 nyiaj nroos nyiaj Nyab Laj. Mej mus qhov twg rau qhov twg hab Nyab Laj teb, mus rau Nyab Laj teb ces peb mus rau ntawm nroog Luj hu ua Hà Nội os. Hà Nội. Ces Hà Nội mas muaj tuab neeg coob coob heev ua lag ua luam ntawm ntug kev los caij, muaj neeg caij mas tau caij tsheb ntau heev. Cov traffic tid mas tsis zoo caij kawg yom? Tsis zoo caij los tsis zoo xob tsheb, zoo lav tuab neeg thauj koj xwb. Mej tsis tau mus nkag mus saib hum ci me los? Me tsuas sab hauv ces me los. Peb tsis moog tab sis mas nov puab has tas muaj neeg coob coob mas sib txig qev xwb ces peb tsis moog. Ces mej nyob hauv Hà Nội tau tsawg hnub? Nyob Hà Nội tau peb los plaub hnub. Peb plaub hnub ces peb caij npav mus rau Xa Pa mus sau roob ces peb tsis tshua nyob hauv. Ces mej mus, rov qab mus Xa Pa tas mej mam rov qab lug huv Hà Nội mam li caij nyoob hoom nrad mus rau qhov twg? Ces peb rov qab lug Hà Nội ces peb caij ib lub nkoj mus rau ib lub pov txwv hu ua Kham Pam. Peb caij lub nkoj mus rau lub pov txwv hu ua Kham Pam ces peb mus saib. Tseem nyob Nyab Laj los? Tseem nyob Nyab Laj teb. Ib yam teb chaws Amelikas kuj muaj cov pov txwv ib yam li Hawaii no yom. Ces Nyab Laj teb kuj muaj ib co zoo ntawm nyob ze Nyab Laj teb na, ces peb mus rau. Nyab Laj teb puas txawv Nplog teb li cas ha? Nyab Laj teb puas txawv. Txawv los txawv ntau. Xav tas yeej txawv vim txoj kev coj noj coj ua lossis txoj kev ua laj ua teb txawv ntawm teb chaws Nplog. Qhov mej moog rau Nyab Laj teb no mej puas moog qha koj hluas kub rau Moob Nyab Laj hab los mej tsis moog, los mej moog ua si xwb? Peb moog ua si xwb rau qhov nyob teb chaws Nyab Laj teb ces puab nom tswv txwv tsis pub qha ces peb tsis xav tsim teeb meem yom. Ces peb moog ua li peb yog neeg moog thoob thej xwb ces peb tsis moog qha. Thaum mej mus txug Nplog mej puas tham txug dab tsi rau Nplog tim Nplog? Teb chaws Nplog kuj txwv ces peb tsis qha, peb tsuas moog ua si. Ua si ncaj xwb. Thaum mej mus txug Nplog mej mus rau qhov twg rau qhov twg? Nplog ces peb mus tsaws nyoob hoom nyob rau Vees Cas. Ces tom qab ntawd peb xob ib lub tsheb rau qhov tsis muaj npav, tsheb npav thauj peb moog saib Moob tej zog ces peb xob ib lub tsheb, peb tsav mus rau Nram Phu Loob Xas, ces nyob li 3 xuab moos kev ntawm Vees Cas. Mus txug Nplog teb saib cov Moob Nplog tid hab tej laj teb chaws zej zog tej nroog tid yuav txawv li cas rau tim Amelikas no. Puas vam meej hab los tsis vam meej? Yeej txawv heev no rau qhov nyob teb chaws vam meej no ces yeej yooj yim yom, mus qhov twg los yooj yim, tab sis nyob teb chaws Nplog ces teb chaws tsis zoo teb chaws no ces nws teb chaws txom nyem na yom, ces tej hub nab los tej cov neeg uas tsis tshua, cov neeg txom nyem ces yeej txom nyem heev mas. Tab sis cov muaj ces kuj muaj heev, nyob teb chaws ub ces zoo li yom. Tab sis mas nyob Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog txawv cas? Kuv xav ces Hmoob Nplog txom nyem dua, ces Hmoob Nyab Laj ces, Hmoob Nyab Laj ok dua. Hmoob Nyab Laj mas yeej vam meej dua Hmoob Nplog, rau qhov Hmoob Nyab Laj ces puab txawj los Meskas, puab txawj ua lag ua luam rau Meskas ne yom. Hmoob Meskas tuaj thoob thiaj ntawm puab lub zog no ces puab tau nyaj ntawm qhov ntawd. Puab tej mus txug tid koj puas xam tau puab tej zej zog tid puab puas tej nyuag qab vaj tsis taug tej puab tej tsev tej puab puas khu hab los tsis khu los puab nyob li kws nyob tom teb xwb? Teb chaws Nplog na. Nplog hab Nyab Laj tau yam. Teb chaws Nplog ces yog cov muaj txheeb muaj ze nyob teb chaws Meskas los sis teb chaws tim nuav pab nyaj mus ces puab kuj tsim tau puab tej tsev hab sai me ntsis yom. Ho yog cov tsis muaj txheeb muaj ze no ces puab khwv khwv puab tseg nyaj ntev ntev puab mam khu tau puab tej vaj tej tsev yom. Ces siv sij hawm ntev zog. Puab puas tu puab tej tsev qab vaj tsis taug tej dluag luag hab, ua kom luag tuaj txug los luag xav thaj ib thaj dluab hab? Kuj muaj cov kws tu puab tej tsev zoo mas, yeej muaj cov puab tu puab tsev qab vaj tsis taug dluag luag hab, yeej muaj cov ntawd. Tab sis muab xav tsev teb ces ib nyuag khib nyiab me ntsis. Tsev teb ib nyuag khib nyiab ho cov tsev kuj tsis khib nyiab lub twg. Dhau ntawd ces Nplog teb ces mam mus rau, lug rau Fab Kis los ces mus rau Fab Kis. Ces kuv mus rau Nyab Laj teb lawm. Mus Nplog teb mam mus Nyab Laj teb, Nyab Laj teb mam mus Fab Kis. Mus Thaib teb ua ntej ces mam mus rau Nplog teb ces mam mus rau Nyab Laj teb ces mam mus rau Fab Kis teb. Mus plaub lub teb chaws no muab compare lub teb chaws twg yog lub teb chaws vam meej hab nyob tau ywj pheej dlua? Tag nrho cov teb chaws no yeej zoo nkauj yom, nws muaj nws qhov zoo nws muaj nws qhov phem tab sis mas kuv xav ntawd kuv nyam teb chaws Fab Kis dua. Rau qhov thaum kuv rov qab lug tsev los kuv pheej noj Zaub mov Fab Kis xwb ces zoo nkaus li yeej nyiam lub teb chaws ntawd, yeej swm ces yus kuj nyiam lub teb chaws ntawd. Mus txug tim Fab Kis puas pum Moob tiag ha? Pum Moob coob kawg. Moob, kuv xav txawm puab nyob lub teb chaws twg, puab nyob lub qab ntuj twg los Moob yeej tseem coj li Moob lawm. Moob yeej ua laj ua teb, Moob yeej nyob tsev, cov tev tsev kuj muaj khoom ntau ntau, nyob puab tej vaj tej tsev sw dlog dlig li ntawd, yeej Moob nyob qhov twg yeej zoo ib yam li. Puab yeej nyiam mus yuav zaub noj tom tej khw tom ntxuv ntawd yom. Cov Fab Kis teb qheb tej tab laj khib nyiab no ces Moob yeej sawv ntxov ntxov mus yuav zaub, mus yuav txiv mab txiv ntoo mus noj ib yam li teb chaws no. Yeej nyiam sawv ntxov mus yuav noj yuav haus li Moob. Moob yeej ua laj ua teb, Moob yeej ua laj ua teb, cog zaub me ntsis, cog txiv lws lauj ntawd. Ces nyuam qhuav lug txug tau tsawg hnub? Kuv nyuam qhuav lug txug tau ib lub as thiv no xwb. Ib as thiv. Ib as thiv no. As thiv. Mus tim lug txug yuav tau dab tsi rau peb tim no ha? Kuv yuav tau, thaum kuv mus ces kuv tsis nqa phij xab no ntau yom, rau qhov kuv yuav mus ntau ntau teb chaws ces kuv npaj sib sib xwb yom. Ces kuv kuj tsis muaj chaw ntau seem nyob hauv cov thawv ces kuv yuav tau ob peb tug khoom ua si rau ob tug me nyuam, ho kuv yuav tau ib co tsho rau puab li ntawd xwb. Tsho poj nam li lus Hmoob tsho. Thov mus, Paj Zaub mus thoob thiaj teb chaws Nplog, Nyab Laj teb, Thaib teb, Fab Kis teb. Ces Paj Zaub rov qab lug txug teb chaws Amelikas no ces Paj Zaub rov qab lug saib peb huv nroog Merced no. Ces npaum no los Tawm kuj tuaj hab. Tawm nyob huv Merced xwb, Tawm tsis tuaj saib kuv li hab. Xyov tuaj tau puas tsawg hli. Tab sis mas ua li cas los tau sab ua hauj lwm hab tseg nyaj na, mej tus xej nyaj, txhob siv nyaj heev, xej nyaj na. Yeah, zoo sab, pais tau pais thoob thiaj zoo sab. Nyuaj siab nej thiaj li muaj txoj kev lom zem thiab. Es tau ib pliag peb mus, tau ib pliag peb mus mloog cov tub lag tub luam tag peb mam rov qab los sib tham na. Dude, that was literally on point. That's a Hmong podcast. Kuv thaij mej cov los los kuv muab tso rau YouTube peb tau saib na, ok? Ok, kuv muab tso peb tau saib na. Kom peb ncu ntsoov tas tshuav mej, mej cov nam cov txiv coj peb, peb xub tau lub neej zoo teb chaws Amelikas no, ok? Muaj mej na, vim muaj mej na. Kuv muab mej tso rau YouTube na, ok? Tau saib tas peb cov laus no yog peb tub ua si tom no, sawv daws tuaj sib ntsib.